Бухарис а, Муслима а далийна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «Баккъалла Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю, баккъалла хӀора адаман цо нийят диннарг ду». Ткъа хӀинца и хьадис вешан дахарехь муха лело деза дуьйцур ду вай. Мацвелла яам яа хьо стоьла хьалха охьахиъча, мегаш хӀума ду иза. Делахь, ахь дага чохь нийса дика ният дахь, АллахӀан хьо герга хуьлуш, хьуна мела хуьлуш Ӏамал хуьлу цунах. ТӀаккха муха ният хила деза хьан дага чохь, хӀума кхалла хьо охьахиъча? Масалан, хӀума кхалла охьахууш ахь ният до, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш цунна Ӏибадат дан гӀора хилийта. Иштта АллахӀ ларде аьлла омар дина долу хьайн дегӀ лардан аьлла ният хир ду хьан. Иштта хьайн дегӀан могашалла ларъян аьлла яам яа ният дийр ду ахь, хьайгахь ницкъ хилийта, хьайн дегӀан хьашташ кхочушдан гӀора хилийта, иштта хьайн доьзалан хьашташ кхочушдан цхьаьнгге хьо хьашт ца хилийта. Иштта оцу тайпа кхидолу нияташ. ТӀаккха ахь яа хӀума яар Ӏибадат хир ду, АллахӀан хьо герга вуьгуш. ХӀоразза хьо яа хӀума яа охьахууш, иштта ният дан хьажа. ХӀунда аьлча вайх дукхах болчара еккъа мацалла дӀаяккха юу яа хӀума, кхин цхьа а ният доцуш. ТӀаккха оцу меланах, диканах волу иза.